Siemaneczko, z tej strony Buło, a tu następny filmik, w którym oczywiście będę jadł margarynę. Margaryna z Biedronki. Wyborna. Przepraszam. Przepraszam. To było w tamtym zadaniu. Taka sekciasta łyżeczka. Smaczne. To będzie smaczne. No to jedziemy. Smacznego. Nie, gdzie tu? Daj łyżkę. Masz trochę spuścika na mordzie. Hop. Smaczne, pyszne. Twój język. I tak zjadłem margarynę. Yo!